So hey guys, welcome back again to my YouTube channel. So apu yo, alangli men ke? Dilip Rongphar neli men. Oh, kalang. Neli rong Donghap, Kangbura Timung rong. Si non nelitum dak nalaso havar kevang la kehai Borlangni alangli YouTube channel along isi hini kepachini ponji alangli do, lasi labangso YouTube channel along nanglitum thek pon longji mate chini ponji lake ladak nalaso havar edon ahem, Ingti hem, oso mate oso pusitame thetanlo ba apiso oso dolo sitame isi osomar punangkokpo, alangli arta chumhek lang ajoine si. Alangli isi habit amarat mate teke pen alangli han kechuri dam ahut alangliphan thekdunlok pen alangliphan si tengkhengdun ajoine, alangliphan kerapdun methan, jonni jonthom amethan kemesen ajoine, methan atum kerapdun ajoine pen alangli pran jokphlotlo. Lasi alangli along an kepale ponji aphansi non alanglitum pen non humri dam ikpo. So tangte adim along an le damthulo nang ta. So tovar ke lahenlo yo. So damthulo na. Kardom, neli men ke Jorsong Ingti, lapen neli hem kesar amen ke Loskor Ingti, lapen neli kepho alam abang ke nanglitum chinine tahai, lasi neli nangthan ikpo. Nelitum ke han kechuri dam jirpo bang therok do. Lapen nelitum dam han churi bom ahut pini teke ason lo, ason theklongledet amat netum menmen, netum ta kathekthedetlo, amat menmen nangjar bur amat neliphan abang neri along sitame nangkor, nangkor longlo, lasi neliphan kosonsi alam chesongdun long ke? Kosonsi chesong mane neli ke chesong thekthedetlo. Lasi marat api atum abang menmen nangrapdun thulo, amat marat api pen chebong hurhur amat, amat mar api methan. Kaju. Nangtum hem amethan? Kalang. Nangtum hem amethan si nangrapdun le? Nelitum hem amethan. Jon ko-an lo? Jon thom. Ante laso teke ke theklong pamelo ma nangli? Theklong pamelo. Oh, teke ma bongkrui lo? Teke ba. Hala ale pai le pai kedo. Ake pokhora pokhora do. Kalang. Oh. Anke kosonsi nangli ante, laso ahut menmen aphi pen tong nangkangjar ma? Aphi pen mane aphrang pen yalo mane nelitum ta aphi han theklongle. Anke nanglitum labang throk ta dorapet along vetong dorapet ma, mate laso ahut ke dorapet. Chekak jamlo han kiri? Chekak jam mane nelitum bang kethom bang belek lo, ako bang kethom atum bang ako belek damthulo he. Ante hala nangli jirpo atum ke, nangliphan nangkordet aphi ke, nangli jirpo atum ke kat thurup ma, mate? La neliphan nangkangjar ahut ke nelitum kekat mane prunjan prunji la be ja. Oh, acha, acha, oh. Menmen si chetong mamlo sopi ke? Menmen si chetong mamlo. Amat neli ta kat tong ne jan ma, neliphan abang ke nangkor longlo. Ayat lo he. Nangkor no, oh. Aphi kosonsi nangli rengrilo pu tong nangli chematha ma ahut ke? Neli chematha ke lasonlo. Neli ke, neli kopai chotlo pusi neli ta chemathalo he. Pini nangli along ahut ke athang arisim ta ave ma? Ave, ave mane nopak do. Nopak pen ta jarlo, kejar ke, kebang neli along ke nangle-etlo. Mane chatbing mati api abang. Oh, chatpik. Oh, tomon api le. Menmen nangjar bur ma ke nopak pen ta chesong soi videtlo. Amat kalam. Masap ti ta chorlongle pin he? Chorlongle, neli abang ke krephit lo. Anke api abang ke nangkorlo he. Ke la methan jon thom do, latum jon thom abang ako nangkor un thurin rin amat api abang ke nang ri thuphit lo. Anke laso methan aphan abang ke pi tong avi ne, pi ke? Latum aphan thangta ave, latum ta cheserai laplo. Oh, amat laso methan menmen nangkor akhondo si nangli abang ke kat longlok le he. Menmen kat ke lo, neli abang ke daksi do, domvoklo. Oh, domvok anlo he? Domvok anlo, neli kat thekthe pin anlo. Oh, paya. Aphi ke laso api kosonsi, amena tong katji? Amena ma chekatji, la neli jirpo atum aphan ta plung lang pen an. Ke phang pini, thengpi pini, arlu lap an si kejok. Oh, paya. Api ko thek dopo la? Api ke chainong thek? Chainong pen bichet chet la. Bichet chet la. Thetanlo. Thetanlo di? Ini monit aphan nangthelo mati. Oh, monit aphan nangthelo tema. Oh. Ante non ke nangli forest department pen kopine tangka maha pine kerap compensation pine sorkar pen longlo ma? Longle lang. Longle lang. Hok ta neli birta pipedet ke, amat pusi seta chelangbom. BJP. Ante non ke lake Karbi aron atang pulote lake penang an se charkli nangji dopik. Athema lake kakri kehang nangpo, jan nangpo, nanglitum vuti pen chenglok, kepan pen chenglok lake penang an vote ta jon 35 pusi arjulong. Karbi aron ban ateng pulote. Lasi la an atangka ke konat pen lo nangli? Neli long thekthelo, lasi non Ribomlo ke di keta cholong thekthelang yun anta. Pine kerap chohang ason do. Sir atum along nane Tuliram sir ako pu nane Socheng Dhenta EM aphan pachinilo ma? Pachinine lang. Pachinine lang. Oh. Nane ako theklonglo arjulonglo pute ako kerap chohang iklo he. Oh. Aphrang ladak ke ningkan kep aphrang ta inut ariso aphan latum pondet pusi arjulong, la Bongkrui atum si pondet. Pu Bongkrok anchot lo kelong dam pusi karjulong. Ahok lo bo laso atum, ahok lo di. Dak arong vek lo ke. Dak arong lo. Dak arong mane la Samphiti abang he ho. Samphiti arong so. Anta lata gobor inglong longlo pute. Lalo kalang. Oh, hala ta teke si mane alang inglong dam amat teke si phang ponlet pu. Kalang lo. Adet budi anta long de apu Bongkrok si long chot lo pu. Ahok lo di. Ahok lo. Oh, dak Rongbe Rongthak arong lo. Rongbe Rongthak arong lo. Oh. Te non abang ke la, an aningkan abang ke non lason alam ke avepin lang ke non si ako nangkeklang thu jalo bo. Lason lo. Oh.